Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waskuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Al-ayah. Hadirin rahimakumullah, jamaah Istighothah Paguyuban Elang Samudra yang saya hormati dan yang insyaallah Allah muliakan. Pertama-tama mari kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa ta'ala, karena dengan rahmat dan inayahnya juga ridhonya kita dapat berkumpul, bermuajah, bersilaturahim, bersilaturahiyah dengan sesama muslim di kediamannya Bapak Dedek sekeluarga. Salawat beserta salam mari kita sampaikan ke junjungan kita semua, Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarga, para sahabat, juga para pengikutnya hingga akhir zaman. Yang saya hormati dan yang Allah muliakan, guru kita, guru besar Paguyuban Elang Samudra, Gus Yudi Eko Santoso, semoga senantiasa selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengajarkan keilmuan-keilmuan kepada kita semua. Juga para anggota Paguyuban Elang Samudra yang setia tentunya dan menempatkan waktunya untuk hadir, untuk membumingkan Paguyuban Elang Samudra, yang firasat saya nanti kita bukan hanya rumah ke rumah ya dari anggota saja, tapi seluruh instansi pemerintah insya Allah akan melirik kegiatan kita, dan insya Allah kita akan booming di Kerawang, di Bekasi, ya, dan di seluruh pelosok negeri. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ya, karena kan segala sesuatu dari yang terkecil dulu, ya. Semua yang mengibarkan syariat Islam dengan istighothah, juga ada seni-seni keilmuan spiritual, pasti ya, mulai dari kalangan bawah, menengah, juga atas, terutama para pejabat, insya Allah akan melirik kita. Bukan maksud untuk hanya dibangga-banggakan saja, tetapi memang keinginan kita untuk mempersatukan seluruh spiritual, juga para kaum muslimin yang masih senang menggali keilmuan. Insya Allah di situ, di Paguyuban Elang Samudra, inilah wadahnya, inilah tempatnya silaturahmi yang harus memang tetap dijaga di bumi Indonesia ini. Paguyuban Elang Samudra, jos. Nah, itulah. Ya, jadi kita harus semangat. Spiritual artinya kan semangat, spirit. Apalagi kecerdasan spiritual ini yang terus diasah oleh kita dengan bimbingan guru besar kita. Insya Allah orang akan menaksir, orang akan penasaran, dan orang nanti akan bergabung dengan tujuan memang benar-benar bergabung, tapi bukan untuk menguji dan lain sebagainya. Tapi insya Allah
Kata guru 1000%, silakan yang mau menguji, bukan menantang, tapi beradu argumen dan istilahnya bertukar wawasan, itu tidak menjadi soal. Karena pada dasarnya kita adalah makhluk yang lemah, ya, dari ilmu maupun waktu. Tetapi dengan semangat yang kuat dan kekompakan, kita akan menunjukkan, kata guru, sesuai dengan visi dan misi ini, mencetak spiritual yang handal, bukan abal-abal atau kaleng-kaleng. Ya, itu hanya semangat, menyemangati saja, sebagai mukodimah saja. Karena apa? Karena paguyuban Elang Samudra bukan hanya candaan, ya, bukan candaan, tetapi memang benar-benar serius, ya. Harus kita menunjukkan dedikasi kita, ya, loyalitas kita, terutama, mohon maaf ya, saya juga karena kesibukan, juga waktu, ya, belum bisa sepenuhnya untuk eksis di paguyuban ini, tetapi insya Allah dengan adanya istighosa ini kita tetap terus menjalin silaturahmi, terutama dengan keberadaan guru, ya, yang harus kita dukung untuk tempat, ya, istilahnya mabes kita lah, ya. Mudah-mudahan, saya yakin dengan izin Allah akan cepat selesai, ya guru, ya. Amin ya Allah ya Balam. Kita mohon sempatkan waktu yang ada dengan pikiran, dengan tenaga, ya. Alhamdulillah juga atas nama guru, ya, Bapak RT yang terlihat eksis siang ataupun malam, ya, membangun mabes kita. Mudah-mudahan Allah yang akan membalas kebaikan kita semua. Mas Subur semua, ya, terlihat, ya, di mabes sangat eksis sekali dalam kegiatan mendukung berdirinya suatu wadah, ya, di paguyuban Elang Samudra ini. Yang belum nyumbang, sumbanglah guru, ya. Karena apa? Ya gitu, tadi, ya, ya Allah memang untuk kita berkembang bersama-sama. Kita harus punya wadah. Tapi atas izin Allah, insya Allah itu akan terbukti dan terlaksana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mungkin hanya itu karena waktu juga. Mari sebagai rasa takdim kita kepada baginda Rasul, sebelum dimulai acara istighosah, dengan segala hormat kepada Bapak Haji Eno Sufyan Sauri untuk membacakan sholawat Nabi. Kepadanya kami persilahkan. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu hadiyatan wal istighosa fiha. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. توبة عبد ظالم لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. السلام عليك يا حبيب رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم يا جميع أولياء الله.
Assalamualaikum ya sultanul awliyaillahi ta'ala Sayyidina wa maulana Syekh Mukhirin Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirahul ajij. Assalamualaikum ya Sultanul Mahmud Sayyidina wa maulana Syekh Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati Cirebon. Assalamualaikum ya wali Allah Syekh Qurratul Ain fi maqami karamah Pulau Bata Karawang. Assalamualaikum ya wali Allah Syekh Bentong fi maqami karamah Pulau Masigit. Assalamualaikum ya wali Allah Syekh Abdul Rahman Majid Agung Karawang. Assalamualaikum ya Sang Hyang Dangyang Karawang. Assalamualaikum Kisapu Angin. Assalamualaikum Kisapu Jagat. Assalamualaikum ya Habib Umar bin Hafiz Hadramaut Yaman. Assalamualaikum ya Wali Tarim wa ahlaha. Assalamualaikum ya ahlal Madinah ya Tarim wa ahlaha. Assalamualaikum ya wali ghausu hadha zaman wa awanihi wa sairi awliya Allah radiyallahu ta'ala anhum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum ya rijalal ghaib. Assalamualaikum ya rijalal ghaib. Assalamualaikum ya rijalal ghaib. Assalamualaikum ya ayyuhal arwahul muqaddasah. Ya nuqaba ya nujaba ya ruqaba ya budala ya autadal arwati autadun arba'atun. Ya imaman ya qutbu ya fardu ya umana'u. Aghisuni bi ghausatin wanzurni bi najratin warhamuni bi rahmatin wa hasilu muradi wa maqsudi wa qumu ala qada'i hawaiji inna nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Salamakumullahu ta'ala fi dunya wal akhirah. Allahumma salli ala nabiyil hidir alaihi salam. Balia ibnu Malkan Abu Abbas Hadir Alfa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa waladi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa atba'ihi. Summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wa sahabati wa tabi'in wal awliya'i wa syuhada'i wa salihin wal ulama'il amilin wal musannifin al mukhlisin wa jamil mujahidin fi sabilillahi rabbil alamin wal malaikatillahil muqarrabin wal karubin wa usulihim wa fura'ihim wa li silsilatihim wal ahidina minhum. Summa ila hadrati sadatina minal khulafai rasidin al mahdin asratil mubassira bi anna lahumul jannah. Sayyidina Abi Bakr wa Sayyidina Umar wa Sayyidina Utsman wa Sayyidina Ali karamallahu wajha wa Talhatan wa Sa'd wa Sayyidina wa Abdurrahman ibn Auf wa Abi Ubaidah Amir bin Jar wa Jubair bin Awam wa unsurihim wa fura'ihim wa li silsilatihim wal ahidin. Summa ila hadrati ala arba'ati aimatil mujtahidin wa unsurihim wa fura'ihim wa li silsilatihim wal ahidin minhum. Khususan ila hadrati al-imam Abu Hamid al-Ghazali wa ila hadrati jamil awliya ilahi ta'ala min masyarik adila maghribiya fi barri wa baryami yamini ila simaliha. Khususan ila hadrati sultanul awliya ilahi ta'ala Sayyidina wa maulana Syekh Mukhirin Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirrul ajij. Wa ila hadrati Syekh Qasim al-Junaidi al-Baghdadi wa ila hadrati Syekh Ahmad Badawi wa ila hadrati Syekh Ahmad Rifai wa ila hadrati Syekh Yusuf Hamdani wa ila hadrati Syekh Abi Hasan al-Sajili wa ila hadrati Syekh Muhammad Hakim Najili wa ila hadrati Syekh Yasin bin Aisyah al-Fadani wa ila hadrati Syekh Ja'far as-Sadiq wa ila hadrati Syekh Yazid al-Bastami wa ila hadrati Syekh Ma'ruf al-Quruhi wa ila hadrati Syekh Sri Sakati wa ila hadrati Syekh Ahmad Khatib bin Abdul Ghaffar Sambas wa ila hadrati Syekh Maulana Majikul Syarif Abdullah wa ila hadrati Abu Hayla Marjuki rahimahumullahu ta'ala.
Summa ila hadrati Sayyidina wa Maulana Syekh Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati Cirebon wa ila hadrati Sayyidina wa Maulana Syekh Tatil Kafi wa ila hadrati Sayyidina wa Maulana Pangeran Cakra Buana Baku Sangkan Cirebon Girang wa ila hadrati Syekh Mursyadatillah wa ila hadrati Syekh Banila wa ila hadrati Syekh Lemabang wa ila hadrati Syekh Magelung Sakti Karangkendal wa ila hadrati Syekh Muhammad Iska Alif Hanafiyah wa ila hadrati Syekh Abdul Manan Fauman Indramayu khususan ila ruhi Ki Gedeng Tapa wa ila ruhi Nyimas Ratna Keranjang wa ila ruhi Nyimas Ratu Subang Larang wa ila ruhi Nyimas Saripah Mudaim wa ila ruhi Nyimas Ayu Endang Geris Balong Biru wa ila ruhi Nyimas Penata Agama Pasambangan wa ila ruhi Nyimas Rasum Manding wa ila ruhi Nyimas Rarajati wa ila ruhi Nyimas Kaung Anten wa ila ruhi Nyimas Gandasari Panguragan wa ila ruhi Adipati Keling wa ila ruhi Adipati Awangga Kuningan wa ila ruhi Mbah Buyut Rusmi Pleret wa ila ruhi Mama Kiai Falhah wa ila arwahi Jamil Aulia wa salatin wa halil kubur alladzina yukbaruna fi Gunung Sembung wa Gunung Jati Astana Cirebon wa Summa ila hadrati Sayyidina wa Maulana Syekh Rahmatullah Sunan Ampel Surabaya wa ila hadrati Syekh Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik wa ila hadrati Syekh Ainul Yakin Sunan Giri Gresik wa ila hadrati Syekh Qasim Sunan Derajat wa ila hadrati Syekh Makhadum Ibrahim Sunan Bonang Tuban wa ila hadrati Syekh Ibrahim Asmar Kondi Tuban wa ila hadrati Raden Syahid Sunan Kalijaga wa ila hadrati Raden Umar Syahid Sunan Muria Pi Gunung Muria wa ila hadrati Raden Ja'far Siddiq Sunan Kudus Pi Kudus wa ila hadrati Raden Fatah Supon Demak wa ila hadrati Syekh Maghribi wa mandufina haulahuma wa ila hadrati Syekh Hasan Mudari wa Syekh Hasan Dipura Unggaran wa ila hadrati Syekh Jumadil Kubro Semarang wa ila hadrati Syekh Pandan Jati Bantar Bolang wa ila hadrati Syekh Khalil bin Abdul Latif Bangkalan Madura wa ila hadrati Syekh Ahmad Mutamakin Kajen Malang wa ila hadrati Syekh Idris Boyolali wa ila hadrati Panglima Besar Jenderal Sudirman wa ila hadrati Panglima Diponegoro wa ila hadrati Haji Muhammad Soekarno Blitar wa ila hadrati Haji Muhammad Suharto Giribangun wa ila hadrati Kiai Haji Abdurrahman Wahid Beirong Jombang wa ila hadrati Syekh Nurul Alam Masjid Agung Pemalang wa ila hadrati khususan Kiai Haji Ubaidillah Faqih Langitan wa ila hadrati Kiai Haji Ali Mas'ud Pagerwojo wa ila hadrati Kiai Haji Camim Jajuli Gusmi Ploso Kediri wa ila hadrati Kiai Haji Hamid Pasuruan wa usulihim wa qur'ihim wa ila hadrati Syekh Abdurrahman Masjid Agung Karawang wa ila hadrati Syekh Kudus Janapura Sedari Karawang wa ila hadrati Syekh Ali Keranggan Bekas wa ila hadrati Syekh Sunan Rahmat Suci Godog Garut wa ila hadrati Syekh Abdul Jalil wa Syekh Abdul Jabbar Padukuhan Pamengpe Garut wa ila hadrati Syekh Jafar Sodik Gunung Haruman Garut wa ila hadrati Pangeran Papak Cinunuk Garut wa ila hadrati Syekh Abdul Muhyi Pamijahan wa ila hadrati Syekh Khatib Wahid Bamaslan wa ila hadrati Syekh Abdul Qohar Parumasan wa ila hadrati Syekh Abdul Manap Mahmud Cigon Dewa Bandung wa ila hadrati Mamarende Bandung wa ila hadrati Syekh Wonogiri Gunung Lasem Bandung wa ila hadrati Syekh Yusuf Kaum Purwakarta wa ila hadrati Syekh Saman Cikau Purwa ila hadrati Sayyidina wa Maulana Syekh Hasanuddin Sultan Banten wa ila hadrati Sayyidina wa Maulana Yusuf Banten wa ila hadrati Sayyidina wa Maulana Syekh Mansuruddin Cikaduan Banten wa ila hadrati Syekh Nawawi Tanara Banten wa ila hadrati Syekh Asnawi Caringin Labuan Banten wa ila hadrati Syekh Daud Jasinga Cikondang Labuan wa ila hadrati Syekh Sohib wa Syekh Ruyani Kadupinang Mengger wa ila hadrati Syekh Muhammad Soleh Gunung Santri Banten wa ila hadrati Abu Yadimiati Cadasari Cidahu Pandeglang Banten wa ila hadrati Abu Yadimiati Cilongok Pasar Kemis Banten wa ila hadrati Habib Husain bin Abu Bakar Al-Idus Pasar Ikan Luar Batang Jakarta wa ila hadrati Pangeran Jayakarta Jatinegara Kaum Jakarta wa ila hadrati Habib Hasan Al-Haddad Bapriuk Jakarta Utara wa ila hadrati Habib Ali Al-Thayyib Bogor wa ila hadrati khususan Habib Musin Mukhbar Mama Empang Bogor wa ila hadrati khususan Habib Ali Al-Habsi Kuitang Jakarta wa usulihim wa qur'ihim
Wa ila ruhi Mama Soleh Benda Cirebon, wa ila ruhi Mama Muslim Benda Cirebon, wa ila ruhi Mama Kauka Benda Cirebon, wa ila ruhi Mama Jaini Benda Cirebon, wa ila ruhi Mama Fahim Benda Cirebon, wa ila ruhi Mama Fakih Benda Cirebon, wa ila ruhi Mama Ismail Cipeje Cirebon, wa ila ruhi Mama Jahir Cipeje Cirebon, wa ila ruhi Ibu Ratu Maunatu Solehah Cipeje Cirebon, wa ila ruhi Mama Benyamin Penggung Cirebon, wa ila ruhi Raden Arya Kiki Suwana Frey Majalengka, wa ila ruhi Sepakih Ibrahim Cipager Majalengka, wa ila ruhi Kiai Haji Ainullah Gunung Wangi Majalengka, wa ila ruhi Kiai Haji Jainal Mustafa Singaparna Tasikmalaya, wa ila ruhi Sahibul Wafa Tajul Arifin Bah Anom Suryalaya, wa summa ila ruhi Prabu Aji Sakti Gunung Galunggung, wa ila ruhi Sayyidatina Nyimas Dewi Giri Laungan Gunung Galunggung, wa ila ruhi Mbah Dalam Puspa Kerti Udu-Udu Pusar Karawang, wa ila ruhi Hususun Sayyidatina Mangkuwati Udu Pusar Karawang, wa ila ruhi Hususun Raden Jaya Sakti Udu Pusar Karawang, wa ila ruhi Mbah Dalam Raksa Negara Sumedang Karawang, wa ila ruhi Hususun Sayyidatina Ibu Sukma Sejati Sumedang Karawang, wa ila ruhi Hususun Ki Hajar Sakti dan Warsih Gunung Merapi Raja Desa Ciamis, wa ila ruhi Prabu Gesan Ulun Daih Luhur Sumedang, wa ila ruhi Sayyidatina Putri Harisbaya, wa ila ruhi Mbah Jaya Perkasa Sumedang, wa ila ruhi Dalam Arya Wangsa Boparana Segaherang Subang, wa ila ruhi Dalam Arya Wiratan Udatara Cikulul Cianjur, wa ila ruhi Mama Satibi Gentur Cianjur, wa ila ruhi Seang Nu Gentur Cianjur, wa ila ruhi Mama Tubagus Ahmad Bakri Sempur, wa ila ruhi Mama Tubagus Jabin Cikampek, wa ila ruhi Hususon Seang Sajili Ciberem Sukabumi, wa ila ruhi Eyang Haji Gentar Bumi Kudratullah Pelabuhan Ratu Sukabumi, wa ila ruhi Dalam Agung Warga Nayak Manganti Subang, wa ila ruhi Sayyidatina Hususon Ibu Siti Fatimah, wa ila ruhi Dalam Singa Perbangsa Manggung Jaya Karawang, wa ila ruhi Hususon Mbah Bencoy Maleber, wa ila ruhi Mbah Haji Muhammad Sofyan Mbah Pian Tanjung Rasa, wa ila ruhi Mama Abdul Aziz Citopeng, wa ila ruhi Al-Haji Ahmad Badri Loji, wa ila ruhi Kiai Haji Nur Ali Ujung Harapan Bekasi, wa ila ruhi Mama Ajengan Sauti Logok Bayur Purwakarta, wa ila ruhi Ibu Haja Siti Maslati Santri Campaka Purwakarta, wa ila ruhi Hususon Mbah Buyut Sarpi Bunder Cekeris Pangkalan, wa ila ruhi Hususon Raden Somareja Ayahdiin Pulau Kalapa, wa ila ruhi Sayyidatina Ibu Siti Anti, summa ila arwahi Hususon abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa dzurriyyatina wa masyayikhina wa ikhwanina alladziina sabaquna bil iman minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwat khususan ila arwahi. Mari kita kirim doa Fatihah untuk guru-guru kita, orang tua kita, saudara-saudara kita yang telah meninggal dunia. Susun ila ruh. Ghafarallahu dzunubahum. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma anzil rahmata wal maghfirata ala lil kubur min la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa rahmanir rahim. Innalladzina yubayyunaka inma yubayyuna Allah yadullahu fawqa aydihim faman nakatha fa inma yang kufu ala nafsi wa man awfa bima hada alaihi Allah fasayutihi ajran azima. Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal majarati wa ta'lamu hajatina. Mari kita sampaikan segala hajat dan keinginan kita kepada Allah. Allahumma ya Latif, Allahumma ya Latif, Allahumma ya Latif, ya man wasi'a lutfi ala samawati wal ardi nas'aluka al-khaffi bil khaffi lutfika al-khaffi wa idza qulta qawluka al-haq wa yaghfir katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Latif, ya Allah, ya Allah.
illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya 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 Astaghfirullah Ya Allah Gusti Ya ampunkanlah segala dosa-dosa kami semuanya ya Allah ya Allah ya Rasulullah hamba memohon ya Allah kepadamu ya Allah bersembah sujud kehadiratmu ya Allah hambamu adalah insan yang paling berdosa ya Allah ya Allah ya Rasulullah ampunkanlah segala dosa-dosa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah masukkanlah beliau ke dalam surga yang paling indah ya Allah ya Allah ya Rasulullah ampunkanlah dosa-dosa junjungan besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah masukkanlah beliau ke dalam surgamu yang indah ya Allah ya Allah ya Rasulullah ampunkanlah dosa-dosa para pengikut beliau ya Allah ampunkanlah dosa-dosa para sahabat-sahabat beliau ya Allah masukkanlah mereka semua ke dalam surgamu yang indah ya Allah yang pernah engkau janjikan kepada mereka ya Allah ya Allah ya Rasulullah hambamu yang hina ini memohon ampunanmu ya Allah bersujud bersimpuh memohon belas kasihanmu ya Allah hambamu yang penuh dengan dosa yang ya Allah ampunkanlah semuanya ya Allah dosa-dosa kami ya Allah berikanlah hidayah dan rahmatmu kepada semua anggota paguyuban Lansang Muda ini ya Allah ya Allah yang maha suci ya Allah dengan segala kerendahan hati hambamu mohon hidayahmu ya Allah berikanlah rahmatan lil alamin kepada kami semua ya Allah malam ini ya Allah ya Rasulullah jauhkan kami dari segala mara bahaya ya Allah hindarkanlah kami dari segala macam bencana ya Allah lindungilah keluarga kami semuanya ya Allah jadikanlah ya Allah malam ini ya Allah anggota paguyuban Lansang Muda jadi orang-orang yang mulia ya Allah angkatlah semua derajat mereka semuanya ya Allah ya Rasulullah hambamu yang tidak memiliki kekuatan apapun ya Allah kehadiranmu ya Allah
Allah kepada kami semua ya Allah. Ya Allah, tutuplah aib-aib kami ya Allah. Tutuplah amal-amal ibadah kami yang sulit ya Allah. Gantikanlah dengan ibadah-ibadah yang indah ya Allah. Ya Allah, ya Rasulullah, kami mohon kepadamu ya Allah. Ampunkanlah kedua orang tua hambamu yang telah tiga ya Allah. Tempatkanlah beliau di sisimu yang paling indah ya Allah. Angkatlah derajat mereka semuanya ya Allah. Ya Allah, yang maha mengasihi lagi maha muliakanlah hidup mereka semuanya ya Allah. Muliakanlah hidupnya para sahabat-sahabat Rasulullah ya Allah. Ya Allah, yang maha mengasihi lagi maha penyayang ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami semuanya ya Allah. Kabulkanlah segala hajat-hajat yang kami minta ya Allah. Tunjunglah derajat hamba-Mu ya Allah. Jauhkan hamba-Mu dari api neraka dan siksa dunia ya Allah. Hamba-Mu yang dina ini memohon ampunan-Mu ya Allah dengan segala kerendahan hati ya Allah. Ya Sayyidi ya Rasulullah, pertemukanlah kelak kami ya Allah kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW ya Allah. Matikan kami dalam keadaan husnul khotimah ya Allah. Jangan Kau jadikan hamba-Mu ini ya Allah hamba-hamba yang ingkar akan nikmat-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Rasulullah, jauhkan kami dari kekufuran-Mu ya Allah. Hamba-Mu memohon kepadamu ya Allah terakhir kali ini ya Allah. Angkatlah derajat semua para anggota spiritual alam samudra ya Allah. Muliakanlah semua mereka ya Allah. Malam ini ya Allah, hamba-Mu memohon bersujud kehadirat-Mu ya Allah dengan khidmat dan takdim-Mu ya Allah. Dengan keikhlasan hamba-Mu memohon ridho-Mu ya Allah. Hamba-Mu memohon ridho-Mu serta berkat-Mu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Astagfirullah. Wa qina adzabannar. Rabbal baraya. Astagfirullah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man
ni'man nasir.